Salikaka mapolong, toniya a tatoki a malacecay kita a misinanot a mitolon itini i ka'ayaw no Kawas. Nawhani o makoracay ko Kawas no mita itini i kakarayan. Anini toniya papacem, toniya sapak, a milayap kita to tahta no Kawas, to patay ni Yis sa kitanan a salikaka, orasaka a mingodo kita to Kawas, a mitolon itini cingraan, Amaaw, samaen kako. Palemeden kako toniya papacem, toniya a sapak, nanay pasifana'en kako to mo^celay a nafaloco'an iso. Ano ira ko caay katatodong no miso itini i ka'ayaw no Kawas, lomocen iso ko Kawas a midama, a mikoran to mararaway a caay katatodongay a pinangan no miso, malacecay kita pangiha a mitolon kita. Haleluya, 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 Wama niyam i kakarayan. Tada mikansiya kami i tisowanan. Wamaaw, Wamaaw, han niyam kiso a milongoc. Nawhani o tadamaanay a Kawas niyam kiso. O pakoracay, kahakaocay kiso a mikowan to niyam hekal. 主啊，haleluya, han niyam kiso a micami a mingodo i tisowanan. Toniya papacem, toniya sapak, toniya tatokian, malacecay kami itini i ka'ayaw no miso a mingodo i tisowanan. Palemeden no Wama, koracen ko mararaway, caay katatodongay a pinangan niyam itini i ka'ayaw no miso. Wamaaw, koracen kami. Takoren ko raraw niyam, sasawen ko tatiihay a harateng pinangan niyam. Wamaaw, sapipalemeden kami Wama toniya tatokian. Milayap kami to ka miso, patay no miso sa kitamiyanan. Orasaka mingodo kami i ka'ayaw no miso. Nanay 更放在 'adingo no miso itini tamiyanan. Pasifana'en kami to mo^celay a lalan no miso. Ta caay ka mararaway kami itini i hekal, a ma'orip itini i hekal, milaheci kami to nisowalan no miso itini i fangcalay codad. Wamaaw, patoy kamay 圣诗的第120首。Tata'angay ko ci'edil no Wama, maolah i takowanan. Pakayni toya olah ni Kristo ko sakaca no mako. Mana to kako anini, pakaso'elinen ako ko Tapang. O pakayni takowan, tahatoran no 'orip. Ta'angay ko sapadama ni Yis, matomes i takowanan. Pakayni i paso'elin no sowal no Kawas ko saka'orip. Mana to kako anini, papaso'elinen ako ko Tapang. O pakayni takowan, tahatoran no 'orip. Ta'angay ko 'icel no 'Adingo, amin ala to faloco'. Sasingana to nikaira no raraw ato sapikali. Mana to kako anini, papaso'elinen ako ko Tapang. O pakayni takowan, tahatoran no 'orip. O Wama, o Wawa, o 'Adingo, malacecay ko pidipot. Caay ka sasiroma ko 'edil, pahemeken ta ko Wama. Mana to kako anini, papaso'elinen ako ko Tapang. O pakayni takowan, tahatoran no 'orip. Fangcalay, fangcalay, ci'icelay a Wama niyam itini kakarayan. Wamaaw, saka citolas faloco' no niyam a Wama, miharateng to olah a tayay no miso. Caay kami kacitolas a mikansiya to misowanan. Wama niyam kakarayan, so'elin itini ha Mama tonini a 6 a romi'ad. Ako nira no miso a Mama ko paytemek no lawac no miso a matayal to sakini hecian aca no niyam. Wamaaw, caay kami kacimaan, ira kiso a Mama midipot, ira kiso a mipakalemed, ira kiso a Mama a mikerid. Sanga'ay san ha Mama ko tireng aca no niyam a matayal tonini a 6 a romi'ad. Itini a Mama ko nikatarorong no olah a mikansiya tini kisowanan. Wama niyam itini kakarayan to koni anini a romi'ad, maraod ha Mama ko sakapito a romi'ad, o fangcalay a romi'ad miso. O pita'ongan niyam ha Mama o polong no mafana'ay itini kisowanan. Wama niyam itini kakarayan, maharateng haca no niyam ha Mama ko miliyasay a salikaka no niyam, wawa niyam, sona aca no niyam. Wama niyam kakarayan harateng, miliyong cara ha Mama to niya pi'ipangan a talacowacowa cara a misalama. Wama niyam itini kakarayan, milongoc kami Ama itini ka'ayaw no miso. Wama nanay kasini'adaan ka'adayay no miso. Parara no miso ko paytemek no faloco' nira ta, maparara sanay, so'elin o romi'ad no Kawas anini. O pita'ongan no niyam, o pilayapan niyam ko sowal aca no Kawas to sakalemed niyam. Nanay o sanay ko awaay sa ha Mama a mangodo, saan ha kako ha Mama a milo komaen. O mamatiya o nika kakaya no 'orip no kilang ko nika kakaya no 'orip no finawlan ako. O mamaremed cangra to nitayalan nangra. Yo mamilongoc cangra a mitolon i, paca'ofen to ako. Ohaten kako sesyo. Itini Filipi. Filipi saka 2 cefang, 11 tangasa itini 18 a cefang. O rih nira i 405, o rih nira. 腓立比书8章12节到18节。 Mapalih to i sa'osien ako. Orasaka, kaolahan ako a salikaka, samatiyaen o hatiniay ko nipihakelong namo i takowanan. Aka ka matiya i nika iraan ako a cecay ano awaawa kako anini i, ikakaen ko nipihakelong namo haw nano oso no faloco' namo ko sakapisa'icel namo a milaheci to tayal no Kawas a pa'orip tamowanan. Nawhani, mararid ko Kawas a matayal i faloco' namo a pafaloco' a papilaheci to nafaloco'an ningra. Itini i masamaamaanay a demak i, aka ka ngaliwliw, aka ka karariyariyang kamo ta, tingalaw ko faloco' namo, awaay ko raraw namo, o masongila'ay a wawa no Kawas kamo a mikapot to aniniay a tatiihay ko faloco' a ciraraway a tamdamdaw itini i hekal. Kamatiya o fo'is kamo a matedi itini i hekal. O pafeli i cangraan to saka'orip a sowal, ano haenen namo i, ira ko kalata'angan ako tamowanan i piliyawan ni Kristo a tayni. Nawhani, onini ko kacipinangan ako to nika cipoc no misa'icelan ako ato nika rorayan ako. Ano tararemeremes kako a malasapacakat to piti'er namo i Kawas i, lipahak ko faloco' ako, mikapot kako i tamowanan a mapolong a lipahak. O hahaenen namo ko nipikapot i takowanan a lipahak. Tatelongan no papa'icel no Mosi i takowanan i. Mipatedi ko likat saan, patolo han ato Mosi. 平安, salikaka mapolong. Ayaw sa tini to sowal no Kawas. Liyawen ita a masasimemem kita to kamay no salikaka a mipalemed itini i cingraan. Nengneng, aka ho, aka ho, pipi, ci Ye Cimpo cangra, aka ho, matosal kako i nacila haw. Kinatosa kako a tayni i 长远教会. Yo mamasasinemen kita to kamay no salikaka. Nengnengen ko maan? Hay, nengnengen ko mata ningra a pasowal kini cingraan. O malemeday kiso, nanay mapalemed no Kawas a mikapot i tisowanan, halo o paloloma' no miso. 要握你弟兄姐妹的手，你要看着他的眼睛，你要从你的心里面告诉他，你是有福的，愿上帝特别祝福你和你的家人。 所以这个时候， masasinemen kita to kamay no salikaka a pasowal kini cingraan. Nanay mapalemed no Kawas kiso. Masasinemen kita to kamay. Nanay mapalemed no Kawas kita. 当我们彼此问安、彼此互相握手的、彼此祝福的时候，上帝也透过你的祝福，祝福在他的身上，也祝福在他的家人身上。 因为神要透过你彼此的来互相的帮助与祝福。Mangodo kako a mimemet to salikaka, nawhani kita cecay to kamay ako. Nika ira, paso'elin kako, yo mimemet kako to kamay no salikaka. Pakayni to niya masasimemet, masasitama ira ko picofo no Kawas i tini cingraan. Haleluya! Matini, macay kita a misinanot itini ka'ayan no Kawas, a mitolon kita itini ka'ayan no Kawas. 我们一起来祷告。O tadamaanay a sitaytay a Wama niyam kakarayan ta mikansiya kami i tisowanan, a mingodo i tisowanan to niya tatokian, misaponoy kami itini ka'ayan no miso, a mitengil to sifana' no miso itini fangcalay codad. Pahapinangen kami to mo^celay a lalan no miso. Nawhani, anini a citay, malowan ko mi'er i tisowanan a tamdaw. Nanay caay ka talariko ko faloco' no niyam a mi'er i tisowanan. Milongoc haca kami to fangcal a 'adingo no miso a mikapot, a mipa'icel itini tamiyanan. Ama aw, milongoc haca kako i tisowanan. Ano i matini ira ko adada no salikaka no mako, ira ko lalima no salikaka no mako, o kamay no miso ko miadahay, o kamay no miso ko midamaay itini kahacecay a salikaka no mako. Patoy kamay no miso to salikaka, caay ka dengan itini i ka'ayaw no miso a salikaka. Halo sonasona wawa to nangra, ano minokay itini i Tayhoko, ano minokay cangra a taycowacowa, Wama aw, caay pitolas kiso a mikapot itini cangraan. Ira ko fangcal a 'adingo no miso a mikapot itini cangraan. Ta mapana cangra a mingodo i tisowanan. Ama aw, mikansiya kako i tisowanan, patoy kamay no miso to niya tatokian. Haleluya, han mako a mikansiya, pakayni ngangan ni Yis Kristo a mitolon. Amin. Kaolahan no Tapang a salikaka mapolong, mafana' kita itini i Saposongan, ya ko tata'angay a demak no Taywan a Payrang hananay. Mimaan cangra itini i Pisongacan, mita'ong cangra to tamdaw, mita'ong cangra to Hantanliye hananay a demak, mipangpawa cangra a falahay itini i tireng nangra. Ta nga'ay ko paloloma' nako, sanay ko piharateng nangra. Hatiniay ko tata'angay a lisin itini i Saposongan. Mangalef to niya pinapina a romi'ad, minokay kita a minengneng to salikaka, ama, ina no mita, paloloma' no mita, a miasip to tatem, ano tay itini ko tato, itini tatem, miharateng kita. Ano caay ho kafana' itini ci Wamaan a tamdaw, mimaan cangra. Mita'ong cangra to miliyasay a salikaka. Miala cangra to hiw ato 金钱 a miteli itini i tatem. Hatiraay cangra. Ano songila'en no mita a miharateng itini i demak nangra, wata ko fadetay a faloco' nangra. Wata ko 'icel nangra a mingodo to hatiniay a demak, hatiniay a lisin. Orasaka miharateng kita, mito'oray to Kawas a tamdaw kita i, masamaanay ko pingodo ita to Kawas. Oyanan ko fadetay a faloco' a mararid tayni ka'ayaw no Kawas haw. Ira ko pipingkiw to hatiniay a demak itini i Saposong. Hatiraay Taywan, masasiroma ko pitoon ita a salikaka. Kita o mikooray to Kawas a tamdaw, kana kapisongila' kita miharateng o maan ko longoc no Kawas i titaanan a salikaka. 台东有一个很大的节庆，就是寒单节。他们拜这样的神，他们丢炸弹，是让他们家庭能够蒙福。但是他们这样火热的心，如果我们仔细来看，对照我们自己，我们这些跟随主的人，是不是也是一样这样火热呢？ 是不是也是一样这样不害怕鞭炮，而是跟随主耶稣基督？Anini toni a malacecay kita miharateng to sowal no Kawas, o longoc no Kawas i titaanan a salikaka. Pakayni toni a taroko ci Pawlo, nipatenak cingra to koin no Kawas, romakat cingra itini i kasaniyaro'. Pakayni toni a tolon ningra, kansiya ningra mipatireng cingra to kiwkay. Tikolen no mita miharateng to hatiniay ko pisa'icel ni Pawlo, caay katengan cingra, halo kapot, hato 'adingo a wawa nira ci Timoti, misa'icel cangra a mipalosiyang to ngangan no Kawas itini i kasaniyaro', itiya sato mipatireng to kiwkay. Ma'araw ita toni a Filipi a kiwkay. Malitemoh cangra to masasiromaay a demak. Itini i niyaro' nangra ira ko pasifana' to tatiihay a demak, ira ko pasifana' to a miliyas to lalan no Kawas a caciyaw nangra. Matengilay to ni Pawlo to hatiniay a demak nangra. Orasaka mitilid ci Pawlo to hatiniay a tikami. Yo mitilid ci Pawlo itini pilofoan cingra. Halo kapot nina ci Sila, ci Timoti, itini pilofoan. Matengil nina. Orasaka misa'icel cingra a mitolon. Amaaw, tamaen ko itini i Filipi a kiwkay. Nanay caay piliyas sanga to lalan iso. Itini i kiwkay nangra, awaay ko tatiihay a pinangan. Awaay ko caay katatodongay a faloco' nangra. Oyanan ko faletay a faloco' a mitoor i tisowanan. Sanay ko longoc ni Pawlo. Orasaka misa'icel cingra a mitolon, mitilid cingra to niya tikami a mipafer itini i cecay. Nanay kamo, mitooray to kafana' kamo. Salikaka aw, hatiraay ko pilongoc ni Pawlo itini i cecay. Orasaka, nengnengen no mita, misa'icel ci Pawlo a mipatenak, kita o mitooray to Kawas a tamdaw. Kita o singsiya, mahalafingay to kita mitoor, masamaanay ko pisa'icel no miso. Mipatenak iso to fokoin no Kawas itini i 'orip no miso, itini i tayal no miso, itini i paloloma' no miso haw. Hatiraay ko pisa'icel no miso haw, caay katalaw ko faloco' no miso a mipatenak to nga'ay to itini tao haw. Haratengen a salikaka. Anini to niya papacem, haratengen no mita to niya sowal no Kawas. Pasowal sa ci Yis to nisawawaan nira. Kamo mamangay a, kamo mitooray to Kawas, kapisa'icel kamo a mitoor to Kawas. Nawhani, sowalen ako kamo, 'aloman ko sapicomodaw nanay a tamdaw, nikawrira caay ka pakacomod sanay. Pasowal sa ci Yis to nisawawaan nira. 耶稣对众人说：“你们要努力进这个窄门。我告诉你们，将来许多想要进去，却是不能。” Kapisa'icel kamo a micomod to niya a 'adawan. O niya 'adawan i, oya ci'icelay, oya misa'icelay a mitoor to Kawas, caay koya a talarikoday a faloco' a tamdaw. Sanay ko niya a sowal no Kawas. Haratengen a salikaka, oyanan ko faletay a faloco' haw. Misa'icel kiso mitoor to Kawas tangasa anini. Oyanan ko faletay a faloco' haw. Haratengen a salikaka, o sowal no Fangcalay Codad anini. Misa'icel ci Pawlo a mipatenak, mitilid cingra to tikami. Yo mitilid cingra to tikami, mitolon cingra to Kawas, Amaaw, tamaen ko niya salikaka no mako. Tamaen ko salikaka itini i Filipi a kiwkay. Ta caay ka lawlaw sa cangra a mitodong itini hekalan a tamdaw. Caay pitoor cangra to hekalan a pinangan no tamdaw. Deng kiso ko tati'eran, deng kiso ko tatooran nangra sanay. Orasaka, manga'ay kita anini to niya papacem, to niya tapak a mina 要有一个战战兢兢的信仰的态度。Matiya o mamingilay, matalaway ko faloco' a mingodo to Kawas. Onini o tatodong nika ngodo, misinanotay ko faloco' itini i ka'ayaw. Matiya o mitiliday a sato, mikawsi cangra matalaway mamimilay, ano folaway ko mitilid, aya, aya kako saan cangra miharateng. Koya mamimilay a mangodoay a faloco' itini i ka'ayaw no Kawas, a tomireng itini i ka'ayaw no Kawas. Caay ka oya patelas a pinangan no mita a mitoor to Kawas. 'Aloman ko mitooray to Kawas, ira ko patelasay a pinangan. Nga'ay to saanay cangra a pasowal. Ano caay pilihay kako nga'ay to saan. Caay pitolon cingra nga'ay to saan. Ma'araw ako itini tilifi to, ko TV to pi'arawan ako. Nga'ay itini i loma' a mi'araw to tilifi. Romadiw kako itini loma', mitolon kako itini loma'. Ano caay picomod kako to kiwkay nga'ay to saan. Itini i tolon no mako a mipaso'elin to Kawas i. Salikakaaw, o maan ko sowal no Kawas itini fangcalay codad. Manga'ay kita itini loma' a mitolon. Nikawrira, o pilihayan, o malacecayay kita itini ka'ayaw no Kawas. Katayra kita itini kiwkay a mingodo to Kawas. 所以战战兢兢是不是一个随便的态度？现在的世界是让我们能够常常觉得信仰可有可无，而是一个很随便、青菜来 to sa. Caay ka hatira ko pilongoc no Kawas salikaka. Sowal to, malitemoh kita to hatiniay a talalikolay a faloco' no tamdaw. Ma'araw ita itini tilifi, ma'araw ita ko wawawawa sona to citay nangra. O maan ko demak nga'ay to saan. 现在的时代，随便什么的事情都可以。所以我们看到现在的年轻人，或者是比较年轻的世代里面，他们认为有许多事情可以的。 甚至在教会里面， itini i loma' no kiwkay hatiraay kita haw. A patelas a paso'elin to Kawas haw. 可有可无的信仰，而是没有一个战战兢兢的态度。 所以为什么现在的世代很容易流失？Salikaka, o maan kita. Ano patikolen no miharateng to sini'ada ato olah no Kawas. Caay ka hatira a salikaka. O longoc no Kawas nanay. Ira ko masinanotay a matalaway a faloco' namo a mi'er i ka'ayaw no mako sanay ko Kawas a milongoc i titaanan. Matiya o matalaway, mamimilay a tomireng itini i ka'ayaw no Kawas. Sanay ko faloco' no mita itini i ka'ayaw no Kawas. Sakatosa. Ka o awaay ko tatiihay a demak a wawa no Kawas kita. Caay ka langiwngiw, caay ka riyangriyan kita itini i ka'ayaw no Kawas. Matini itini i fangcalay codad, ma'asipay no mita to 施惠上面。 Ka o makoracay ko faloco' no mita itini i ka'ayaw no Kawas. Milecay itini ci Yis samaan, milecay ko Wama no mita itini i kakarayan. Nawhani o makoracay a Kawas cingra, ma'osi cingra to cecay a cekakan, caay ka tatodongay demak no mita salikaka. Ma'araw ita i ka'ayaw, ira ko kocaray ako. Ano ira ko cecay mamangay a onin. Aya, caay ka nga'ay kita a onin. 一块白色的布在面前，如果有一点点小小的污秽，你就会觉得这个不洁净。 Hatiraay ko Kawas no mita a minengneng. Nawhani ma'osi ko Kawas to tatiihay, caay ka tatodongay, makoracay a Kawas cingra. Hatiraay ko 标准 no Kawas a minengneng i titaanan a salikaka. Orasaka, ka o makoracay ko faloco' no mita a misi'ayaw to Kawas, o sanay koni a sowal no Kawas. Aka kalangiwngiw kita itini i ka'ayaw no Kawas. Nikawrira, o lalima no mita itini i loma' no kiwkay, halingangiwngiway kita. Pakayni to niya langiwngiw, nawiro mipalal ci Pawlo to Filipi a kiwkay. Nawhani mafana' ci Pawlo. kaketen ningra. Mangalefay ko nika ina ningra. Mipalowad cangra to tatiihay a pinangan. Mipalowad cangra to macacolicoliay a demak. Ikor sato, maperen ko kiwkay sanay koniya, o todong koniya a demak. Mipalowad cangra to katatoka a demak. Tomangic ko salikaka. Patikolen a miharateng a salikaka. Itini no loma' no kiwkay hatiraay kita haw. Ano 'araw iso ko caay katatodong, miketer kiso to salikaka haw. Tayniw kiso itini ka'ayaw no Kawas, mahatira cingra, mahatira kora singsi, mahatira ko ciwlo kicoci sanay kita haw. Patikolen a miharateng, caay katengay itini i kiwkay no mita, o paloloma' no miso hatiraay haw. Halinangiway. Mipalowad kiso to tatiihay a pinangan, mipalowad kiso to macacolicoliay a demak. Na'onen ita salikaka. O sowal ni Pawlo konini. O halinangiway a tamdaw i, mipalowad cangra to tatiihay a pinangan. Miperen cingra to paloloma' no Kawas. Miperen cingra to kiwkay no mita, na'onen. Haratengen a salikaka. 我们看到保罗说到好纷争的人，他就引起纷争在教会里面，最后让这个教会被瓦解分裂。所以我们教会里面也是这样子的吗？ 你在家庭里面也是这样子的吗？我们要谨慎，我们恳求神来帮助我们，怜悯我们，不要带着一个好纷争、埋怨在神的面前，常常凡事谢恩。 Itini ka'ayaw no Kawas. Pasowal sa ci Pawlo to 'adingoan a wawa ningra ci Timoti. Itini saka 2 a Timoti saka 2 cefang 30 ya ko 30, 20 a tosil. Liyasen ko maapaay a nika langiwngiw no tamdaw. Mafana' kiso, o sakacacolicoli no tamdaw ko matiniay a demak saan ci Pawlo a mipalay itini i ci Timotian, na'onen iso koniya demak sanay. 保罗提醒他的属灵儿子提摩太说：“你要离弃这些愚蠢无知的辩论，你要知道这些事情会引起纷争。” Orasaka itini i laloma' no kiwkay, mina'aw kita. Pakayni to niya a caka tatodongay a demak. Nanay palahen koya a misateketay a demak. Nawhani ko misatekelay a faloco' no tamdaw, mapalowad to ko langiwngiway a demak. Orasaka, deng itini i pato, itini kamay no Kawas ko longoc no miso, pato i kamay no Kawas ko hatiniay a demak no kiwkay. A midama to kiwkay, a midama to paloloma' no miso. Haleluya! Amen. 只有仰望跟交托在神的面前，让教会常常被上帝的灵保守，让自己的家庭常常被上帝的灵保守。不要让自己成为一个好纷争的人，不要让自己成为一个常常指责别人的人。 我们谨慎在神的面前。Saka tolo, malecad to i tangalakay a rikec kita a salikaka. 第三件事情，我们要像光照耀在这个世界。 Mato sowal no mako, ano awaay ko makolacay a faloco' itini i hekal i, hanay kita masolol a mihakelong to pinangan no tamdaw. Pakonira saan kita a midemak. Ano caay pina'on, caay ko oya a makolacay a faloco' a harateng no mita. Salikaka haw, caay ko tafayay a demak. Pakayni to niya sowal no Kawas i, caay ko tafayay. Nikawrira, milongoc ko Kawas i kitanan salikaka. Milongoc ko Kawas i kitanan to niya papacem to niya tapang. Lahacien. Ti'en namo ko Kawas, lahacien to nilongocan no Kawas i tamowanan saan. Oya a makolacay a faloco' a midemak, oya a makolacay a faloco' a mipasoy to Kawas, a mipatangal to niya a tomanay a hekal. Sowal sa ci Yis, o likat no hekal saan. O likat, o maan ko likat? Ano to'eman ko kiwkay no mita, caay ka'araw ko sesyo no mita, caay ka'araw ita ko tilid Mafana'ay kita a romakat, matalaway kita. Orasaka o likat no hekal ka kapipatangal to niya hekal. Yo mipatangal kiso to niya hekal, mipa'edil kiso to ngangan no Kawas. Salikaka a, o longoc ni Pawlo i titaanan, salikaka. O kakalimelaan no niya sowal i titaanan, anini a mico'oray to Kawas. Aka pihakelong to pinangan no tamdaw. Bina'on kita a talipalay i ka'ayaw no Kawas. Tangasa anini, oyanan to mateliday a likat itini i ka'ayaw no Kawas. 直到现在，你还是一样像光一样纯洁的一样，在神的面前照耀这个世界吗？还是你的光已经熄灭了？O likat no hekal kamo, o longoc ni Yis Kristo to nisaw a ita. O longoc ni Yis Kristo i titaanan, salikaka. Mipatangal kita to tomanay a siyakay, a mipatangal kita to tatiihay molaway a toman. Mahaenay a pasowal to Tapang i titaanan, salikaka. O roma sato haratengen a salikaka. Hay sa itini i tomanay ko 'orip no miso, caay ka itini i tangadaay a 'orip no miso. Mina'on kiso. 我们当谨慎。如果你不是在光明之处，你是在黑暗之处，你当悔改，来到神的面前。 Pasowal sa ci Yis to nisaw a mita. O lalan kako, o so'elin kako, o 'orip kako, ano caay ka pakayni takowanan ko cimacima i, awaay ko tatahira i ci Wamaan. Orasaka, o todong no likat kamo itini i hekal. O nipatirengan i lotok a niyaro' i, caay kaca ko mamahapinang. O roma sato caay ko takatekoen ko sato o ko malikatay a tawtaw. O papatelian i patawtawan, ta tangal ko paloloma' a maemin. Sanay ko niya sowal ni ci. O likat no hekal kita, salikaka mapolong. Ano caay ka patangal kita to niya hekal, oyanan to itini i tomanay, oyanan to itini caay ka tatodong itini i ka'ayaw no Kawas. O longoc no Kawas i titaanan. Ka matiya o fo'is a matilid itini i hekal. Ka matiya o tangaday a likat kamo a mipatosiyang itini i niyaro'. Ato o maan ko tawtaw no miso, kapasasiyaw kiso to faloco' itini i ka'ayaw no Kawas. 今天早上我们听到神这样对我们提醒，愿我们常常把神的话语放在心中，一起来学习，使我们的灯可以照耀这世界，使我们的生命能够因为警醒，常常照耀在自己的家庭，在这个世界。 Nanay mapalemed no Kawas kita mapolong. Nanay mapalemed no Kawas ko milaheciay, mitengilay to sowal ningra, milaheciay to sowal no Kawas a tamdaw. 愿上帝特别祝福按照他话语去行的人，不只是听见，而是愿意行神的话语的人。上帝要特别祝福每个人。 我们一起来祷告。 O Wama niyam kakarayan, tada mikansiya kami to sowal no miso. Hay to so'elin, o lalimaay a tamdaw kami. Caay ka tahada'oc ko likat niyam a mipatangal to niya hekal. Nanay o laced ko faloco' no niyam. Damaen kami Wama. Ta malikal ko tataw no niyam a patangal to niya hekal. Caay ka dengan itini hekal. Halo paloloma' no niyam ato salikaka no niyam. Ta ma'araw nana to likat, pasasiyaw cangra to faloco' a minokay a paso'elin i tisowanan. Mikansiya kami i tisowanan, mamilayap kami to tahaka no miso. O todong o pikining kami to patay no miso i sakitamiyanan. Orasaka migalay a mangodo i tisowanan. Nanay, ano ira ko longoc no salikaka no mako i tisowanan, kiso ko mipaca'ofay i cangraan. Damaen cangra, keriden cangra. Halo paloloma' nangra a maemin, Makalid no miso, madang no miso. Haleluya, han no mako a mingodo i tisiyanan. Pakayni nani Yis Kristo a mitolon. Amin. Matini romakiw kita to fangcalay a radiw. Mamilayap kita to tahka no Kawas, makiw kita itini i Simol 95. Pakayni i ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mihalhal to polong no pilaloma'ay a no kiwkay, mitotoay to lekakawan no kiwkay a salikaka a mitahaka to niya fangcalay a sa'opo. Nanay mikapelit titaanan ko sini'ada no Tapang ci Yis Kristo. Salikakaaw, itengil to limo'ot no Kawas to pakayniay i pipatireng tona tahaka no Tapang. Yo mapacakay ko Tapang ci Yis Kristo toya a tataya, tatoy sa cingra to pang, afoy saan i Kawas ta pecien toya pang, ta sowal sa, o todong no makinafalahay to saki tamowanan a tireng ako konini. Ano komaen kamo i, haenen ko piharateng namo i takowanan saan ci Yis. I matini, mitolon kita itini i ka'ayaw no Kawas. 我们一起来祷告。 Tapang Yis aw, midodo kami to limo'ot iso a patala to niya tahka. O todong o pikining to mida'ocay sapa'orip iso a sapato'aya. Wamaaw, ocoren fangcal a 'adingo a palafangcal i tamiyanan ato niniya pang ato niya a takid. Milayap kami tonini, o pilayap niyam to tireng ato remes iso saan ko paso'elin niyam i tisowanan. Nanay pakayni to niya ta'aka, Pangcah ko pikian niyam, nanay pakayni itini i sasadama iso, malahal ko 'adingo niyam i sini'ada iso. Pakayni ngan Yis Kristo a mitolon. Salikaka mapolong. Toya kataya, pitatoy ci Yis to niya fang, sowal sa ci Yis. O todong makinafay, malahay sa kita tamowanan to niya tireng ako konini saan ci Yis. Ano komaen kamo i, hanen ko piharateng namo i takowanan saan ci Yis a pasowal to nisawawaan mita. Anini to niya a patokian, mamilayap kita to niya a ta'aka, miharateng kita a salikaka. 耶稣说：“这是我的身体，为你们舍的，你们当如此行，为的是纪念我。” Yo mi'ecil kako to niya fang, kakotayay, kantanay. Nikawrira, yo mapacek ci Yis itini i ciwcika, caay ko kakotayay. O hatiniay ko toka, hatiniay ko patay ningra saka kitanan a salikaka. Haratengen no mita a salikaka. 耶稣基督被钉在十字架的时候，绝对不是像这样铺饼这么简单的。当耶稣基督被钉在十字架上的时候，他所流的宝血是这样的不容易。 我们今天举行圣餐，愿神纪念我们，愿神再次提醒我们在神的面前。Matini a tihan ko ciwlo no mita ci 李凤妹长老, ci 李秋山长老 a mipakira to niya fang. Salikaka, haratengen ko patay ni Yis Kristo saka kita salikaka. 我们当带着一个悔改的心在神的面前，因为耶稣基督所流的宝血为我们众人所舍。每当我们这样做的时候，就是纪念耶稣基督为我们众人所死。 O tira ni Kristo konini, mapinapalahay to saki kamoanan to namo koniya demak saan ci Yis a pasowal. Ano caay ho ka tokosimo a salikaka, aka milayap. 如果你还没有受监禁或者是成人洗礼的弟兄姐妹，请你不要接受这个圣餐。 这是我的身体，为你们舍的，你们当如此行，为的是纪念我。 O tira ni Kristo koni, makinapalahay saki kitanan a salikaka, to anita a miharateng to patay ni Yis Kristo. Ayaw pilayap kita, hatihan ko ciwlo no mita, ci 李秋山长老 a mitolon. iso a mita a misowalan. Itini kami Ama ira to kapakademen to no miso, pinay anini Ama ira to sakatosa a ka'otan nira, kami i pilayap nira Ama to tahka. Sanay, sowal no miso Ama. Yo pacok iso i ciwcika, tadaya. Palimo'ot kiso Ama to nisawawaan no miso. Ona pa'ang i, todong o marepetay a tayni mako. Ang piharateng namo saan ko sowal no miso. Sanay itini kami Ama milayap to nata. Nanay mafana' kami Ama miharateng to nika pades to no miso saan ko longoc no faloco' sanay. To kami so kaciya. Caay karatong na kaciya. Amin. Milayap kita, 请我们一起来领受。 Yo mahaen cangra a komaen kita to i sasiye to takit, sowal sa ci Yis, o todong no remes ako konini. O lalowad no falohay a katatelekan konini. Ano komaen kamo i, o todong no remes ni Yis han ko piharateng namo i takowanan. 当他们吃完饼之后，耶稣又举杯说：“这杯是我的血所立的新约，你们每逢喝的时候要如此行，为的是纪念我。” Matini a tihay ko ciwlo, ci 叶金福长老, ci 李丰美长老 a mipakila to niya takit. Salikaka aw, o todong no remes ako konini saan ci Yis. O lalowad no falohay a katatelekan. Ano komaen kamo i, haratengen kamo tonini a remes no mako saan ci Yis a pasowal. O todong no remes ni Yis konini. O lalowad no falohay a katatelekan konini. Milayap kita o todong piharateng kita to patay ni Yis Kristo. 让我们带着一个谦卑的心，在神的面前来领受。Matini adihay ko ciwlo no mita ci Yesin Focang a mitolon. Wama no niyam kiso, ya pipa'ongan ni Abraham, ni Isak, ni Yakop. Tayra falic a Kawas kiso, to ni Abraham, wata kiso. Itini kami i niyam iso, Wama. Tahka itini to fangcalay a sowal iso. Micomod to faloco' niyam, Wama, ko olah iso. Saparaliyaw iso, sa tamiyanan, Ama. Malanga'ay ha, Ama, wawa iso kami. 谢谢 iso. Miraliyaw kami to sisasiki. Pihan, nana sa niyam. Mekecikecik tireng iso, Mama. Layap no niyam, Mama. Itini kami sa, Mama, a masomita iso kami. Nong sakayan iso kona. Ira iso kami, Mama. Masakanga'ay to niyam sowal. Aray iso. 谢谢 iso, 感谢 niyam. Amin. Milayap kita. 我们一起来领受。 Salikaka haw, milayap kita to niya Pang ato Tafkit. O kahapinang to patay ni Yis Kristo, tangasa ko liyaw ni Yis Kristo talikaka. Orasaka, matini to matiw kita to niya kopicay, kamangay, 赞美诗歌集 30 ya ko tolo. Matiw kita a mikansiya itini ci Wamaan. 我们唱赞美诗歌集33首，在神的面前向上帝感恩。 献上所有的感恩，在神的面前，我们一起感谢，在神的面前，mapolong kita pangiha a mitolon. Haleluya, haleluya, Wama niyam kakarayan, Tapang, kansiya kami tisowanan. Wata ko sisa'it, wata ko olah no miso itini tamiyanan. Mingodo kami Pasangkaen tini ka'ayaw no miso. Nanay pasangkaen ko Wama, patatepen ko pitien niyam. Tini a romi'ami'ad, kataya, caay ka rikec to faloco' no niyam a misikec, a mikafali tisowanan. Caay ka senangkan ni Wama, aro faloco'an no niyam. 我们献上感恩在你的面前，愿神你继续带领我们，让我们通过你的圣餐，再次被神你的爱激励，以至于我们跟从神你的道路不致困倦。主啊，直到你再来的那一日，我们向你献上感恩，谢谢耶稣。 Awaay ko toras a sinipata a Wama niyam itini kakarayan. Mikansiya kami tisowanan, milayap kami to niya nipatalaan iso to nga'ayay a tahka. Pakayni to niya tahka a mapa'icel ko pitien niyam i tisowanan. Onini a tahka ko pitien niyam i tisowanan. Onini a tahka ko sakafana' niyam to talolongay a olah iso. Nanay mapalemed iso kami to sakaralin niyam a miolah i tisowanan. Sakaralin niyam a misiked i tisowanan. Caay ka talariko kami itini ka'ayaw no miso. Ama, patanekteken ko faloco' no niyam a miti'er i tisowanan. Caay ka dengan kami, aro wawawawa sona to no niyam a mararid tayni ka'ayaw no miso. Mikansiya kami itini ka'ayaw no miso. Haleluya, han no niyam kiso a miaray, pakayni han i ngangan ni Yis Kristo a mitolon. Amin. Matiya kita itini Ta'angay Fangcalay a Tadapiwan mita to 196. 我们一起来唱圣诗196首，在大本的诗歌malo kita a romadiw. 4月15号，micantaway ko 传道 no mita, singsi no mita, o misohoyay ko 住山长老，micinpayay 弟兄 mito ci 吴茂福长老。 O misosinay 张亚峰执事，misocinay 夏珍妮执事，misopoay 洪美长老，micawtayay 叶秀兰姐妹，miasikay milinahecay to kiwkay 萨摩尔族族人 nengneng han to haw. Itini katihi nira to 家庭礼拜 no mita. Saka 1 komi, itini loma' ni 杨清新, o micoliay ci Ciwsan, mipeliday palaliw ci 董希明. Saka 2 komi, itini loma' ni 江清安, todongay mikerid singsi no mita, mipeliday palaliw ci 曾修齐. Saka 3 komi, itini loma' ni 叶金明, o mikeriday ci Siyel, mipalaliway ci 宋心怡, no 祈祷会, 叶金福, mikeriday palaliw ci 张亚峰, nengneng han itini koya, 新闻, nengneng han itini kalano nira. Nengneng itini kalano nira. O pipangan nina cira. O tamdaw, 45. Tamdaw, kingking, o sapatek, 145 limo'ot. Saka lima dadaya, o 15 ko tamdaw. Kingking, 460. O no kakakomi a hiya, a 家庭礼拜 a kingking. Saka 1 komi, itini loma' ni 童秀香, 6 tamdaw, 400 kingking. Saka 2 komi, itini loma' ni Hasanang, 8 tamdaw, 400 kingking. Saka 3 komi, itini loma' ni Imingfo, 7 tamdaw, 300 ko kingking. Ano itini kalano, 十一峰线, 感恩峰线. Ano pakayni i 厨房, i siwsan ito, kiwkay. Mikingkingay kiso i, ano awa ko ngangan somakirid itini. Sifana'an ko kayki. Ta ano cira mako, coma mapakirid ko ngangan no miso. Polong no kingking no mita itiya tiya lipay. 5605 limo'ot. Ira sitay kay ko nira 消息代祷. Nanay mapakaenan no Kawas kiso a mikapot to lihay anini. Ato caay ka pitolas to palemed no Kawas tini paytemek no pilingasan no mita. Anini a romi'ad, fana' kita o kasasifalifalicen no matayalay no Kawas itini siwtang. Ato ira haca ko pipakingking no mita, ira kiyami parofo. Ano awa to anini, saan cira manga'ay ito. Ini ma'ocor no 总会 no mita ko 小会议长 no mita ci Lisin Kapah, 牧师 a patayni itini kitanan. Mi分享 ko sowal nira, ko pikerid nira to tahka, nanay mapakalemed no Kawas to nini a loma' nira matomes ko sapakalemed no Kawas itini hati ningra ato kiwkay ningra. Patireng han kako 牧师 no mita, hamham no mita. Saka tosa, 4月14日, ira ko patirengan no 总会 no mita pakayni 传道部 i 公联 no 长老执事 saan. O tatolongan ningra, i 教派介绍，教会的法规 saan, 教会的， 对不起, o kaytiraan itini 新昌教会, mikapotay to niya sa'opo, caay tatamdawan i, 100 saan. Nanay tayra i mita misangka, 长老执事, sa kita katayra haw, minanam kita tonini a tayal. Saka tolo, maherek to lihay no mita anini, tayra i kolok kita. Nacicasan i, 只是 kerid mipananam to radiw no koniay, 弟兄、长老、执事, ano to radiw. Tayniay itini i 4月28号, pataloma'ay no mita a wawa no salikaka, pa'omamin a tini a radiw haw. 4月15号, herek no pi'ipangan no ta'ong no mita ano cila, herek no Lahok tosa ko toki. Mapalowad no 长滨区 ko malacecay a pitolon saan, kaitiraan, itira i 南溪， 对不起, itira i 南溪 haw. Sakalima, kansiya ta ko Wama, ini Wama konini a 70 ko naira ko sokoy itini a, itini ko kiwkay no Korato, sa, itira pihala to nita, sa kay 70, sanay sanay kita salikaka, mahatay kita mipadama, mitolon, mitingting, nawhani ira ko kafana'an to mita, ira ko pakingking mita to kay itini, misanga' kita ko cofang, misanga' ko hiya, ko misiw. Sanay salikaka, kita kaidian 奉献, tonini pafangcal no kiwkay no mita. Sakalima, sakaenem, kafana'an kita konini, ya Siti hananay. Ato tolo to saan, ira ko maolahay i. Nanay, miala kiso, pasoni itini tosiya iso. Kapito, ira ko kapito a folad, ira ko pipasingli no wawa to, no mato'asay to, no caho ko sikapasingli, pasingli kako, ano sa kiso a, no wawa iso i, nanay pasowal ko tamdaw no mita. Ini haw ta, ira ko 申请书 saan kira miala, no sapasingli a tili. Itini sakalima, 5月开始, 张仪专仪班课程 sanay ko konini ko Hamis, mafana' kamo minengneng kiya. Ano nengneng han konini karaw nira. Hay. Tala han kita ko ta'ong no mita, tala kita ko taladiwan itini 334首. O saikoray a mitolon palemati, o sitayang a 牧师 no mita. 平安。Minanam to radiw haw. Ini haw. 嗦，预备，来。咪发嗦拉嗦，发咪来嗦咪，咪发嗦拉嗦，发咪发嗦来，咪发嗦拉嗦，发咪来嗦咪。kita.